Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakaungat ni Lito gapu iti panagsaludsod ni Simang, maipapan iti ipupusay ti kabsat ti Don. Iti sabali abangir, kayat apadasan ni Peter ti kabaalan na, gaputa talaga akayat nan ti bumalas. Iti panagsarsarita dapit kan Lito, nasa utilakay, akabaalan na apukawan dagiti manglapad, kadagiti plano na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Hustisya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nakabutbutang kayo gayam, boss. Agasam ngay, talaga ang maiturad yun. Oh, apay nga ron nga gisam-isam ka. Ikaw Rumbang lang nga mabutang ka kanyak. Tanutob ngaram dagiti pagayatak. May turid kamay apatayan. Ni boss mat. Apay kumatob nga rin kayo ngay. Kano nagdakkel ti baybayad yo kanya, kas makanawan nyo. Aramidak amin nga ibilin nyo, boss. Di kay kadagdanag. Rumbang lang, tapno sana masayang dagiti ibaybayad ko kin ka. Nala, bantayan nyo ti rancho. Ang mga numapan manin ang basak-basak na niya Peter ijay. Awanan karbangan na ama pa ni jay. Kaput ako kuwakon na ijay, kat sandan ang mabawi pa ay. Naita, ti ibagam ken kwa na numakita manin ni jay, ha? Uwan, boss. Ibagak to day takan ko na. No umay tumanin ag basak-basak ijay. Naisurok amin ang dagiti amok maipapan itipan na kirangot, Peter. Kablawan ka. Gaputa, listo ka na kasusuro. Agyaman iti amin na tulong mo, Mario. Kat, anya ti planom. Patuluyom ka din ti panagibalas mo. Wan gayam. Kat uray laplapdan nak ti inak. Ituloy ko ti planok. Numabalin. Diyak ko makayat gayam. Diyak kayat ama isagmak ka. Ngam amok, saan ka matlaang amalapdan? Iso akayat ko nga ikuyog na kadagiti amin apagnam. Anya? Ngam amangan numairamraman ka. Delikado ti kayat kong aramidan. Kayat ka tulungan. Nasingad ka kanyak. Iso nga umanugot kan at tulungan ka. Diyak kayat ama isagmak ka. Nga awan manlapulos maramidak mo't. Jakla kumakayat nga adda mairamraman iti kayat kong aramidan. Ngamala, umanugot ako na kumuyog ka kanyak. Kat agyamanak, gapu iti ado at tulong mo kanyak. Gayam. Talaga naglawa day ti arancho. Kat mairanranod kami mo't kadagiti kakaduak. Gaputa makaila ko kami latta kadagiti dingon asan amadmadlaw ni Boss Lito. Ha? Nagbantayak animbag. Ang mga umay manin agbasak-basak dayje a Peter ditoy. Naimbag abigat mo, Marga. Kastamot kan Kalinda. Sobra kapay Uray sa anen. Kayat ko lang tagkid daw iti pasensya. Gapo iti inararamid ni Lito kada kayo. Mabain ako, nay. Ang pasensya kayon. Gapo tawan apulos maaramidak. Di ka agdanag, Linda. Akludak. Pudno akagurak ti asawam. Gapo iti kasjay nga inaramid na. Ngam saan ka akaraman. Gaputa amok asaan mo nga ayunan ti madi nga aramid ti asawam. Husto ka. Katsapay lakuma. Taagbaliwan ti asawak. Sakbay amaladaw ti amin. Wan nga ron. Amo namat kuma nga ikonsidera dagiti tattao a maapektaran. Gapu iti kasjay nga aramid na. Naagum launay no maipapan iti daga. Husto ti kunam. Katammo kasaan alimad kada kayo ti panang sakop na matlaeng kadag iti daga anayabay iti dagana.
Pilitan na nga ilako ti akin kukwa, nga uray saan nga umanukot. Sapay la ko mga rod. Tama ka amirisan ti asawam. Ita, tanasapa pa'y. Ala, mangan kayulaan. Ado dagiti makan nga impaisaganak iti babaunan. Agyamanak, Auntie Marga. Mama, kaya't ko ti agpakada-kada kayo. At dapag nami kani Mario inton rabi. Sa dino, iho? Rugya akong ti agibalas, mama. Ha? Madanagan ak para kad ka, iho. Kasanuno. Di kay madanagan, Auntie Marga. Jak ipalubos ama isagmak ti gayem ko. Agyaman ak, Mario. Ikarim nga rod kanya, kadi mo baybay antigayem mo. Diyak kayat nga dadak sa mapasamak kada kayo. Wan, Auntie. Tulungak ti gayem ko. Aginggat ka ba ulak? Naibaglakit din. Taada ka akad kadwa ti anak ko. Timing ti isasangput ta diti rancho, Peter. Madama ti panagiinom dagiti tao ni Lito. Iti saan unay nga adayo diti rancho. Wun nga rod. Kumita ka iti enda. Kasla pumanaw damatan dito eh. Nasaysayaak manan no kasta gayong. Iti kasta. Siguradong awan makakita iti daytoy nga aramidan ta. Wan, kat urayan talaang ang makaadayo da. Tapno saan da ang makita adagos ti panang puur ta iti rancho. Ita, awanan pa kairanudam iti daytoy arancho. Agum. Gusto ka gayong. Gaputa dumapo amin ang dagiti adda ditoy. Ngam, sayang. No dumapo dagiti adda diti rancho gayong. Sa nabalin gayam. Tinasken. Agnakam dayjay nga agum alakay. Bus Lito! Bus! Anya ka niti umay mo ibaga si Kapit. Papayakas ta tilang anyat pakadanagam. Bus, saan kayo kumaamakmaklaat? Ngam ti rancho, napuuran. Kat awan apulos na isalbar, di mapo amin. Anya, kasano ang napasamak na ita? Asino tiya kinaramid? Saan mi nga mo, boss? Ngamin, idi makita mi, dakil una yun ti apoy. Awan ser-serbi yung agbambantay. Ala, amuan nyo na asino tiya kinaramid iti na ito'y. Kat apaman na maamuan nyo, patayin yun. Nalawag. Uwan, boss. Sige nga, Rod. Agpaliiw kami iti aglawlaw. Kat pakawanan da kami kuma, boss. Ikarik, maamuan mi matlang no asino ti akin aramid iti daytoy. Agtignay kang arudan! Asino tinatured na mangkalkalaban kanya ka? Makapatayak manen no kaskasano. Madam Linda, nakabutbutang ni Sir Litaw. Kasla kumilaw dagiti mata na itay. Kasta unay ti pungtot na agapo iti impadamag ni Pitken kuana. Wan nga rod si Mang. Umay ka, sumraktan iti silid. Baybay antaidan dito eh. Wan madam, intang arudan, mabutang nga ka talaga. Sige, sumrakan iti silid mo. Kat isiram tiri daw. Syakmat, mapanakon iti silid mi kanilito. Agpamarangak ang nakaturog, tapno sa anakon ang mairamraman. Mario, agkape tapay. Sakbay ama pantamaturog. Wala. Agyamanak. Naglaing kagayam ngagtimpla iti kape ah. Di na kun pasablugan, gayam. Naimbaglakit din. Tabaligi ti damo a plano. Sigurado, kasta unay ti pungtot deja alito. Sigurado day ita ah. Iso nga agpalami istapay laeng. Masapul anaan na dagiti garawta. Tapno saan da ang makadlaw. Anya, ada ka din naamuan nyo. May papanitipan na kauram ti rancho. Awan pa'y, boss. Uray dagiti pulis. Awan met lang nakita da nga uray anya nga ebidensya.
Basta ti kunada, naigagara ti amin. Sinigurado da ang mapuoran amin dagiti dingun tapno saanen apagnumaran. Dakkel ti pamatig ada ja Peter jakin aramin. Isa patayin nyo langan. Saan nga iso ti agbalin asiit iti dalan ko? Ariglado, boss. Kasaritak dagiti kakaduak. Kat ipatungpal mi day tang abilin nyo. Ngam kasapula kon ti umuna abayad, boss. Dakilan ti sweldo adiyo pa'y naitad. Olya, agreklamo ka kadi, ha? Kaya't mo tadya akong itad di kwartam. Sana, boss. Masapul ko mga miti kwarta. Kasapulan nga buitak, gaputa masakit tina. Nangagyo ka day nga imbilin ni Sir Lito, Madam Linda. Nakabutbutang. Ang mga nuintun sumarunog at siya tunti ipapatay na. Ala, pagkalmaam tiriknam si Mang. Sige, sumrek ka pa lang iti silid mo. Ang mga numakita ni Lito ti kasta a reaksyon mo. Kat madaksan ka pa'y. Siya kunti makaamong agrason no sa pulen na ka. Sige, Madam. Mabutbutangak kami na talaga. Ala, panawan kayo pa'y dito. Sige, si Mang. Kaanon to nga tati pa nagbaliw ni Lito nga asawak. Talaga ka di atim mo langan ti kinadakas na. Oh, Mama. Apay amalmalday kayo manahen. Adda ka di parikot iti negosyo tayo? Awan ba't ket di iho? Nga malaglagip ko lang amin ti rancho. Napatag-unay day di arancho iti day di papam. Ngam ita, awanan ka data. Saan tan amabawi pa ay? Di ka egdanag, Mama. Marikriknak. Masubli tayong tumatla ang day di arancho. Anya ti kayat mo asawan, iho? Pasensya kayon, Mama. Ngam rinugyan min tinagibalas kan ni Mario Idirabi. Anya ti kayat mo asawan, iho? Inuram mi ti rancho. Kat sinigurado mi nga awanan pagnumaran ni Uncle Lito kadagiti tingon ijay. Anya? Apay nga inaramid yu ti kasjay. Kasano nun na isagmak kayo? Kasano nun na nakakita iti kasjay nga inaramid yu, Peter? Awan rumbang apagdanagan yu, Mama. Awan tao, idi inuram mi ti rancho. Madandanagan ak po iti kasta nga inaramid yu. Ang mga no pakaisagma ka yu ket di mo ti panagibalbalas yu akasta. Di ka agdanag, Mama. Kanayon nga agan anadag. Para kada kayo. Ti kayat kulaang ita. Ket ti magunod tayo ti hustisya. Para iti day ti papa. Kayat kumot day ta iho. Ngambayan tayo kumandag iti pulis ang mga ramid iti trabaho da. Hoy, bakit si Mang? Igawan naman iti ka nagdrasam. Nabanugak. Iso pagsirbyan nakadagos, nukastoy asumang putak, ha? Nagalas ti ugalim, Pit. Si kanti mapanmangala iti kanam gaputa at damot imam. Anyo? Ha? Ay no! No saan kala a babae? Inridis ka kuman. Ha? Inak man lamangalan iti kanag, surungkon. Rumbang laang, gaputa at damot imam ang mangala iti kanam. Anya ka diti mapaspasamak kada kayo dito ay. Si Mang. Apay, agap-apa kayo. Kasano, kat nagalas ti ugali ni Pit, Madam. Awan pa'y magunggo na nga daitsura na. Oh, apay. Adda ka di panaggustom iti may sa atomboy, iti may sa adakas a tao. Ay, awan, Madam. Iti anya ko maaga pong agkursunad ak iti tumboy nga eh. Numabalain. Kaya't ko kumamat nga agbalbaliw ni Pit. Sakbay am ay sagmak. Sapay lakuma. Tano agtultuloy anilito ti agbalin nga amo na. Awan lat amukod no agbaliw pa'y ni Pit.
Papa, addaak manan dito'y tanam mo. Kat ulitak nga ikarikan ka. Siyak timang sapul iti hustisya. Iti pan nakatay mo. Diyak ipalubos asaan nga agbayad dagiti ayop. Anang patay kan ka. Ikarit da ita, Papa. Gayom. Agawitan. Sumatngatan. Narigat. Numasipngatan taonay dito'y. Mabiitlangan gayam. Kaya't ko pa'y nga ipapas tinalaos aladingit ko. Kailiw ko launa yun ni Papa. Kaya't ko nga ipapas abantayan itatitanong na. Maawatak tirik nam, gayom. Alangarod, ibagam tulatan no kaya't munti agawid. Agyamanak iti panangkuyog mo kanyak dito'y, gayam. Talaga, amapang namnamaan ka, agayam. Partakan tatimag na, Mario. Pasensya ka na. Narabyan tamot na nagawid. Huwag nga rod gayam, numagaan na talaang. Ang mga no ada makasipot ka data akabusor. Ada kabusor, Peter. Agalibtak ka. Ang mga nulibatan data. Anya ti aramidan ta. Kaslaado dagiti kabusor. Kanibusanan tan samuten. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Hustisya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.